Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Hinyauchap Integrated Territorial Organization Shillong City, Hakashi Terek Urempang Arajara Arpusau, Kalayo Banbat Yaki Kat Prangot Kibar Jila, Namaulai Bypass, Kibatumu Banwan Kiu, Bantrei Shishilo. Habakran Bekilat Patay Kubor, Nakliang Usamla Ban Pentingan Imli, President Kahito Shillong City, Ulaitu Bakini Kibar Jila, Kidik Bawana Jila Assam, Bakilawan Nakakali Shimet, Bagi Klem Dan Yiki Kot Kisla Kibabiang, Baginwan Trei Jila Meghalaya. Kaseng kelapan pauru ia ke jinglingo na markini ki bar jela kim tip shanu ki thumu bannet ni mano bapa eki banwan shani. Nak liang kaseng kelapan tip akan up iki ki beri ki bakit kli eki banwan trei shani shari khasi makin wan ya kendu ia kaseng balada ki penslam kaseng kamban si ban phalet no eki syaka jaka ke bakiwan. Kada do batho ekni ka khubor ki pudet ka thanat maulai ki lawan ban shimti no ekni ki bar jela Barra iki syathanat. Wahaka office untuk assembly. करने तो नहीं आती निगरम का थोड़ा आगे है तुम लोग सब ऑफिस में काम करता है ना असेंबली आदमी Contact bonus. कहाँ रहता हूँ Silogi रहता है। बात करने के लिए आ जाओ तो assembly. असेंबली असेंबली पता है मत बोलो मैं तो तुम हम ऐसे सुना है, ऐसे सुना है। असेंबली खाली सुना है शबान jengok bat kejongi niwan dei kadai kaba kadai kajingnya nanti kejongi menginang dap wan syam ko isu de ngiya nanti maban walu khai no ya steng nanti jong kani yang kendu kini kini ki barjela ki ba layarung adu kani cakap dan tentang hamola kidan kat nunggut kini bat ki bawan bat ki baterai lam kini ki baterai kidan prangot ki driver lain wan kali lightly de kat ka ID proof tongki ki dena Assam kidan badai nomor gao kidan badai marjan kisnong anto kimdan lebar license kimdan hira ka kot kasla ke rumdan hira baka certificate school na ke epek na ke kamdan hira baki dan way arngut badan iki yaki Aadhaar card tangum tahi kimdan hira kini gimut balik belas lam matai ya ka communication jong kan ni dei kim song thu ba te kini ka kam jubab an kawai ka papelingo kalong ba kim tep sei bikin net ki shutep tang aslong kim tep mano ba pha mano ba wan kim tep kini kim don ye hire kana kalian ki le ke ba nginong bangila ban yo jing tep la ni ban bu kita ki evidence ke bangin yo nya kata ka proof ka biang bangin wan jing tep bakiwan mano ba wan ngalam ni phone kita ki management ki bang alakaran phone way arngot de ngam stu stau kata ka rekom management de kala don mentala ar kenta tam la jandan lai kenta ndrai uwai ru umdan bawan mi naki kita ki ba yalam yakini ba kerong ban wan trai sini seri kasi
kini kali you buat kini turis na gina Gatar ko papelingo ingi namar kakali rukam day kakali kamay kiwan da private private kali te ladang kili kini ki driver kilan la dia baik ki ang bangimpat jiwan kadai ke first time te kim akhiri yang kata ka clearance ma bangin yo kan ban sung thu kiwan na ki dai ban no ki trai hai kano ka department na kano ka company na ka mano pala ai permission ni kini ban wan sini de hakta kan ngram ni bat karena kalian jumpi kaseng kili amno mata na kaliang tingi ka sang tengin am bakin wan mo kinwan nakta ka department kita gibre ki wan yalam kiba kit clear kan ya kini bahado kin darong ban wan tray sini na kaliang tingi ka sang tengin ya am aturan ni lada ki penslam ingin pentai ban session ni record ini ingin sa nang yai buat dia nang nisma kani kagiat bernihat ke badan samtam na ka infiltration department bagi dia ben simkya ma ya kini ya kom kini ki jinglap ki joni di bar jala namar ba ka jinwan rong jong kini na kapot ka ta bhai ka kam ka jam nam ta kna sama ki jongi namar kum ka perthai menta ka jingin jar kam lada yakini ma bante la kam wat tang sisni bangilap ngi kila idan dan yar pautam te khen ka sibanai ka no tra giwan ro an ka no ka population ka barung sini syari ka si jungi ka pelong ikna si banjeng jar banyo kam ya jam